Burazeri moj! Burazeri moji, dobrodošli na još jedan video, Gloria Berger, dobrodošli na moj kanal. Di ste burazeri moji, pa šta maj? Kako ste vas ko dira? Čuvam leđa buraz, ako vas neko dira, odmah pišite, razbit ću ih. Uglavnom, u današnjem videu ovdje je sa mnom... Mimega! Kako vam, šta ima? Dobro. Buraz moj, smo propustili šta kod tebe, kako u vrtiću? Dobro i super, i tamo ima moje prijateljice puno. Imaš prijatelje! Bravo! Uglavnom ekipa, prije nego što pređemo na ovaj video, obavezno stavite like, pretplatite se na moj kanal, pridružite se obitelji Burazera. I da, što ćemo u današnjem videu uraditi? Šminkat ću ja Gloriju. Ona će šminkati Gloriju. I ja se nadam da će ona to uspjeti, ja ću tebi probati objasniti šta je šta, a ti se probaj snaći. Da. Okej? Da. Ljudi, prelazimo na video i let's go! Ok, šta ćeš prvo? Let's go. Prvo mi moraš staviti puder. Puder je ovo tu. Dide Oh co? shit, ja sam ga malo strgala. Shit. Ok, stavi ga ovako. Na lice to ide. Kako god ti misliš. Moraš ga prvo nastaviti na lice. Možeš po cijelom licu. Nemoj u oči, Lauren. Tu s ove strane. Imaš još. Tu s ove strane. Čelo. Ne, si ga Ok, dosta. Ne, dosta je. Pa di ćeš ti meni tako puno pudera staviti? Sada. Sada sa puderom moraš to izblendati. Moraš izblendati to. Bravo, Lauren! I sad moraš izblendati sve dok nemam pudera. I tu po cijelom licu. Dobro je. Dobro je? Sad to staviš tu. I sad probaj naći, moraš naći svjetlo, nešto da mi ide na podočnjake. Znači, da podočnjake ide kao, ajmo reći nešto kao kontura. Na podočnjake neku svjetlu boju. Probaj naći. Zatvori. Probaj naći ovdje u torbu to. Da. U torbu. Isto nešto slično. Za malo. Ovo tu. To mi ovdje možeš ovako. Zatvori. Burazeri moj! I tu ovako moraš crtu napraviti. To je to. Bravo. I sad to isto moraš sa beauty blenderom maknuti onako. Ajde. Bravo, Lauren. Šta je? Oh shit! Tako. Da. Ne tako jako. Sada, šta želiš sada? Hoćeš obrve sad raditi? Ja ću ovo. Highlighter ide na kraju. To je highlighter, to na kraju stavljamo. Prvo sad obrve, može? Da. Sada, sa obrvama moraš paziti. Znaš da su meni obrve jako bitne. Lijepo ih napravi, ubit ću te. Kakva je koncentracija ovo, stari moj. Opa, uspjevaš. Wow, bravo Lauren! Bravo, beba! Bravo! Okej. Uj! Poljubila sam te samo, đubre jedno. Uglavnom, maskara, ćeš moći maskaru staviti? Da, di tu. Maskara ide na trepavice. Vod. Da. Hoću. Ćeš uspjeti to. Da. Nemoj mi u oči staviti, okej? Da. Ne. Ajde, možeš prvo i drugo. Bravo, Lauren! Sada, ovo tu je preteško, evo sad možeš ovo što si htjela cijelo vrijeme. To ti se stavlja s ovim tu. Gdje se stavlja? Uzmiš ovo tu, tako, i tu ovako. Bravo, i druga strana. Gledaj se. Wow, Lauren, kako dobro izgleda, bravo! D5. Kad bi ocjenjivala šminku od 1 do 10, ovo bi bila čista 10. Ali ajmo pitat njenu mamu. Marga, dođi vidi kako me našminkala i ocijeni. Wow, super Lauren! Koliko od 1 do 10 daješ? 9. Zašto 9? Super. Zato što ti nije rumenilo stavila. Isuse, ono kad ti mama tako komplicira. Bravo, evo 10, pusti ti mamu na miru, ja ti dajem 10 i to je to, može? Bravo, super si D5. napisala. Evo, baš Ajde opet, tu ima. brutalno izgledam, ovo je prekomplicirano za tebe, eyeliner nema šanse da ćeš moći staviti.
I to je bilo to za ovaj video, burazeri moji, obavezno stavite like, pretplatite se na moj kanal. Ja se nadam da mi je fala mini burger koji je i meni. Ne možemo s njom raditi često video zato što ne znam da ste vi zaključili, ona uopće ne živi u Hrvatskoj, tako da zato ti ne možeš često snimati. Ali, čim se vidimo ti snimaš, jel da? Ona se sad malo sradi. Shit. Se udarila. Oh shit. Pala je. Pratite moj kanal. Bok. Bok. Ajde opet radimo to. Čekaj, ti si ti isključila snimanje. Dobre, kaži bok.